Því móttöku innflytjenda þarf að hafa alltaf í huga að það er mjög hættulegt og slæmt að alhæfa. Ástæður fólksflutningar geta verið mjög misjafnar og innflytjendur sem koma hingað til landsins kvarta oftast yfir aðgengi að samfélaginu, kerfi og ekki síst upplýsingum. Það er líka víða en ekki á einum stað sem hægt er að benda á. Og óháð því hvort viðkomandi sé að leita eftir ævintýri í lífinu eða að koma til að bæta sínum lífsgæði, þá einkennir viðkomandi frá innflytjendahópum á einhverjum tímapunkti það að hann verður óöruggur. Fólk auðvitað mætir hingað til landsins með mismunandi spil í höndunum. Ef ofan á það er ekkert tengslanet til að finna, þá erfitt er að bera saman fengnum upplýsingum. Innflytjendur er ekki einsleitur hópur. En það sem einkennist þennan hóp samt allavega af einhverjum tímapunkti er einmitt óöryggi. Ef upplýsingar sem viðkomandi getur fengið verða háðar líka hans tungumálaþekkingu og aukalega kemur hann frá landi þar sem hann er búinn að læra að það má ekki treysta yfirvöldum, þá verður staða slíkan innflytjenda virkilega erfið. Tölfræði og rannsóknir segja okkur að innflytjendur vinna langa vinnudaga í einhæfum láglaunastörfum. Þeir búa þéttara og eiga síður auðveldara með að fá viðurkenningu á sinni menntun og hæfni. Og þannig er miklu erfiðara fyrir innflytjendur að bæta sína eigin stöðu hér á landi. Lág valdastaða í grunninn gerir það að verkum að auðveldara er að misnóða stöðu þeirra. Skortur af húsnæði að viðráðanlegu verði, takmörkuð tekjulengd, gerir innflytjendur og þar oftast konur af viðkvæmu hópi. Það hins vegar gerir það verkum að erfitt er að yfirgefa óviðunandi aðstæður, hvort sem það átt við húsnæði eða ofbeldi á vinnustað. Það er því mjög mikilvægt við móttöku innflytjenda að skapa traust og trúverðuleika, vera menningarnæm og sýna þolinmæði. Og síðast en ekki síst, koma lögum, reglum og úrræðum á framfæri.